Ni tariki 8, mweri ni jwa 3, mwaka wa 2026. Nkwate ugeni kiri mubango jwetu jwa Rumuri rwa Siasa, ugurubwa narua mutegeri wa Meru TV na muthikiri wa Thiri FM. Na ririkana ni mubango jwa twithirwa tukiariria mantu kathumba yegie siasa, kuma aja kaunti-ini ya Meru, kaunti iria ingi ituthiurukirite na kinya Kenya yonthe, tukethirwa tugitegera siasa ikari atia, nimbi igwita na mbere kiri mantu jegie siasa. Na kama kawaida, ntuku ya rua tukethirwa twitegera mantu kathumba, na mono mono tukabase na mantu ja siasa cia Meru. Na aria twithiritwe turi na mantu jamaingi mono jethiritwe jakiita na mbere. Number one kabisa, itwithiritwe turi na Mithika Linturi, uria withiritwe akiaria miario kithumba, akiuga na ati antu bathithirie gwimpeach ngavana uria wario. Twina munini wa rais, Professor Kithure Kindiki, nethiritwe akiriunga mono aja kaunti-ini ya Meru. Kwi ciumia biiri bithirikite uu, nethiritwe akiriunga maita ujana, tukethirwa tugitegera ni mbio yongwa i mwari, Meru iraire mwari ukugambwa kana ni mbio yongwa igwita na mbere. Opposition ibokari ndene ya kaunti ya Meru kuma ntuku ya Friday mwanka ntuku ya narua, tukethirwa tugitegera kinya bo bethiritwe bagita atia. Na mantu jangi jamaingi kathumba, ya tukethirwa tukiariria ugoro bwa narua. Kwa hivyo, ukomba kwithirwa ukiumaruka mitambone, nikenda twite na mbere kwithirwa tukiaraniria. Wenda kutwata rutere rwa Facebook, ugatwata Meru TV Kenya, rutere rwa YouTube, ugatwata Meru TV Kenya, na inya rutere rwa Go Live Africa, Meru TV Kenya. Wenda kwithirwa ugitutumira SMS, namba indene screen yeku ni 0748 918 901. No withire ugitutumira SMS, no urie biuria, no uue opinion yeku kuringana na uria rwari rukethirwa rwitite, na bila shaka, aini baria ndi nabo ndene studio bakethirwa bagiucokeria mantu jau jonthe ukethirwa ukiuria. Kwa hivyo karibuni sana, twite na mbere kwithirwa tukiaraniria. Kama kawaida, ritwa riakwa rimbita Njeri wa Cheupe, na nkethirwa nkiwata ageni bakwa ugeni babukethie, nikenda twithirwa tukiambiria mubango jwetu jwa ntuku ya narua. Karibuni sana. Twambirie nawe Bwana Mantili, ukethia Meru. Cheupe, nkwira ibwega, nontu bwa utwa kanya kaa, na ncoke nkethia Meru, na ategeri ba Meru TV, na athikiria ba Thiri FM. Yes. Na nkwira ibwega nontu bwa ntuku ya rwari. Yeah. Thank you, karibu sana. Daktari? Ibwega sana Njeri. Mbere namba mbiririe na ukethia Meru bonthe na abari, na nkiuga kiri ekuru bonthe ba Meru na abari, nkwenda kinya bobera Happy International Women's Day, that we appreciate them, we recognize